Game 3, game 3. Anan, point gyud bay. Nagatagunol ni og nagaatang tres kalariwan. Game 3. Desisyon. Serve bari tagatagunol. Allah. Tulak may kilo. Anan gibikil na. Out pagid bay. Side out. Brian sa lunas. Na. Out kayo. Gahanan tao dari sa kalariyo na. Na. Suga bay. Ano ba gido? Side out 2-1 score. Allah nakatulak ni Michael. Allah pa Jire. Dire Munsing. Anan sulod gyud. Side out na pod. Bullet serve. Agay. Asa sa uta bay. Na. Kanni. Rabis na. Turay. Allah. Allah na. O na bro. Sangit na bunapit. Anan kini. Out na gyud. Away gyud. Bay Jire. Allah gitulak. Nan. 3-1 score. 3 at bang. Agay sa daot na sad. Serve bari tagatagunol. Agoy out na sad. Brian serve. Oh, Michael. Kanis sila si Brian ug si Michael Jire. Atang na diri sa kalaryohan. Kani ngamang ni tagatagunol ang ilang kontra. Kaubanan ni Munsing sa katuluhan kani nag-serve. Bro, hinaplasay. Agay. Sakit-sakit mo na by Munsing oh. Puin yun by Munsing. Lah. Ano? Nan piti ba Jire to? Serve sa Munsing. Allah. Out ball by Michael serve. Agi out mo ni Michael. Bullet. Anan. Brian. Oh, Brian oh. Anan ba? Grabe point dito. Ayun niya yun. Ito na. Oh, Michael haplas. Allah, Brian bud. Daramin singa. Ora Brian. Anan. Pagkasakto ba bay? Why good? Out ball. Tagunol serve. Ano? Bato. Agay. Layat na buliks diri da. Brian. Di Bray. No. No. Dito ay Michael. Lo counter anan. Gidawg ka sa imong bural bay. Kuya exhibition na iko eh. Tara. Bay Jire, Abibarid. Anan out ball. Munsing serve. Anan out pod. Bay Jire serve. Turay sige na. Out na sad. Point gyud. O na 5 na. 5-3 sa score. Para chin score na ni. Na. Side. Lo Michael. Gay. Na. Anan chin score gyud bay. Misulod man. Yawa. Kanan tao dre oh. By G reserve size 3 score. Lah. Na Bray. Agoy layo si bat sa bola Bray. Side out na sad. Bullet serve. Anan Michael. 4-6 score. Bullet serve. Lo, sulod bay. Kini. Out na pod. Puro out oy. 5-6 usa na lang. Bullet serve. Kini, Bray. Na. Lo, Michael.
Grabe, depensa dito bay. Anan kini? Side ball gid bay. Gigatira by Jira. Michael serve. Imo Bray. Na. Sugang Brian oy. Oh, ito pa Michael oh. Imo Bray. Lo. Usbi Bray. Out na Bray. City 5 score. Kini sila si Michael nag-serve atang ni Tres Caleriwan. Kato sa atbang mo to'y nangamang taga Talisay. Alage. Anna di na. Ngiga Brian oy. 8 na gyud. 5 kontra. Alo. Ana out na sad. Na Noibi. Noibi 5 ang score. Labaw kay dire oh ang atang sa Caleriwan. Kani si nag-serve Michael. Traba Jiri to. So, haplas sa Michael. Mas Michael. Lala. Kana. Grabe. Kabuang silang panagang dito bay. Turay balos. Na. Kini Brian. Allah. Anan. Grabe na kalalag counter. Tapos pikas barangay. Bula. Wala Jis na gyud. Ana. Ala ko gyapon Bajire. Anan. Ade na madala. 11 na. Sa nag-serve. Lagi. Pugong-pugong na dito. Anan. Sakat yapon bay. Last ball na gyud. Michael serve. Para daog. Awi. Daog na.